Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Menphangcho arong along pen isi kemesen aphurkimo klempon. Bangso kemesen aphurkimo klem kepaklangpon pu abang ke lapuson henlo. Isi rong along pulote gaonbura mate arong asar lapen mekar dovek nangji, ansi isi rong puhokpon unji. Lapen isi arong along ke gaonbura mate rong asar doji lapen gaonbura mate rong asar along kacherap kacheto abang dodunvek nangji pu mathaponsi Chinthong asar lapen pherangke atum aphan ta kejoi ke akam kali, sungkrung pu mathaponsi gaonbura mate rong asar Dilip Phangcho lapen SGB Borsing Phangcho atum arideng pen rong ajo kedam kevangji aphan cycle lapen nudeng lapen torch kipi pangchirpon. Lapen Chinthong asar lapen pherangke atum banghini sita gaonbura mate rong asar lapen SGB Borsing Phangcho atum aphan aning along pen kachoro pajirpon. Athe Duarbagori angkang ke kechingsilo, lapuson Chinthong asar lapen pherangke klembangphu atum aphan ason ason keron kipipon puke pusi than pachinipon. Lapen abangso asai kedengpon along kachetongdun lake rat sai klembangphu akhai Hun Phangcho lapen rong mekar atum chetongdunsi ardi chipidun. To tangte angton pen lang-iktha lapen arju-iktha. Oh, pini ladak nanglitum arong gaonbura hoi ahin pen nanglitum aphan laso cycle lapen anparta me torchlight nudeng nangkepi aputhak nanglitum ko-anlo ning arong, mane lason ke mane keklem ketheklong kom-u. Ladak si kechengsi pule pudet ta hinone neli ahin pen ketheklong abang ke nangli ahin pen pilo ponji. Oh, nelitum ahin pen ke neli Teron sangho lo ke neli men Ramsing Teron lo, lapen neli sar korte Chinthong asar pu abang lo. Lasi pini arni la jo Phangcho arong, Menphangcho arong, jo la gaonbura hoi pen nelitum aphan kerung kerek, adon ke-ong, angkang kethe, labangso keduk kelak lapuson ta dokok titi barikha chala setame, la nelitum aphan nangpi pajirlo, ajo kangting sai ring dam aphan lapen ke kengkam alanglitum cycle ne pi pajirponlo. Pen mo arve ar-e ahut pu aphan labangso nudeng setame nelitum aphan pipon pajirlo, labang ke ning ke arongpik. Aphrang kedamtang ason nelitum kesung keboi along ta ledun nangkok. Non abang ke kedam kejut aphan nelitum hubidha akimi alanglitum matha mesen pensi nelitum aphan pi pajirlo. Nangli ahin pen tame kopilo pu ponji, la kadokave nelitum aphan hubidha nangpipon thek apot. Kalang lo, non nelitum abang lalo. Pini nelitum sar gaonbura kimi pen ahin pen non alangli kimi pen kamatha thek. Lasi nelitum Chinthong asar pherangke aphan aningkanvang ta nangketheklonglo. Kerung kerek pulote rong ber rong thak pulote ne rong kaphuri ji do siksak nangtheklongsi alanglitum ahin pen aning cherengno si nelitum aphan la cycle ihum hum ako torchlight nudeng pi pajir choropiklo gaonbura atum aphan ta. Nanglitum nelitum pherangke aphan nangkehang lamthe aputhak kethe thini than-iktha. To, kardom. Pini nelitum dak Menphangcho arong nangtum aphan nangchopha ke lahelo. Lasi kedamtang rong asar neli akleng chevo jui aphi, bangso aphi pen neli akleng asopo akleng lo non. Lasi non kedobom angbong akleng lo, lasi alangphan si nelitum rat pen kadokave edon inut mekar methur Chinthong asar, pherangke kadokave chingvaipet pensi alangphan puthot laso arong pasalai ponji aphan rong arpu mate rong asar nelitum ako chebak pon thulo. Lasi alanglitum along kacherapdunji keso ke-un-e rong ajat ahomoisa along pusetame rong asar invet ke chepat pulung un-e pusi alangli chari chakor lo mate alangli along cherapdun abangphu rong isi arong pulo putangte rong asar along abang ke Chinthong asar lapen pherangke ke kedo kenangsot. Lasi alanglitum aphan ningkreng barla ahut sitame rong nelitum arong ke prai edon adon hisap lo pute prai don 100 ra don 50 bak do. Lasi arong ta nelitum area ta thetan pu ajoine si lahai kadokave matha pensi nelitum alanglitum matha laso agaonbura neli kasopo aphan gaonbura kebat arni nelitum chechaklo. Lasi alanglitum rong kaphuriji aphan adon arap mo so un-edet karkli kaphojo lapen kerung kere kadokave akesiksak do, laso kematha pensi nelitum alanglitum aphan cycle ihum lapen nudeng isi lapen ajo chlorine kedamji aphan pu nelitum torch isi alanglitum aphan kachechak do. Lasi nelitum kachechak loge loge nelitum pi thekthedet pusitame nelitum derchot aphi pusitame nelitum alanglitum aphan pusot chehang thusi pini labangso arong kapamesenji aphan, labangso arong kasolai pon mesenji aphan, Chinthong asar pherangke atum aphan sitame kachiningri lo, chininglak lo, jate labangso arong kapasolai ponji aphan ansose alanglitum sitame aning arong bohong pen klem pon nangji pu labangso aning kechirung ba ning kangsam pensi alanglitum aphan pini nelitum la thekthedet sitame la cycle humni lapen la nudeng lapen torch isi isi nelitum pini alanglitum aphan gaonbura ahin pen sorkari gaonbura do lapen rong nelitum rong mekar atum do, lasi alangtum aphan ning ingsamjin pen dak arong asar Dilip Phangcho ahin pen nelitum ye chingvaisi alangli ahin pensi pini labangso a-cycle nelitum alanglitum aphan pajir-iklo. Lahelo pini nangtum aphan kenangsot nangtum aphan achopha ke. Nangli men chethang-ikji ma? Neli men Hun Phangcho, dak men Phangcho arong malo. Lapu agaonbura Dilip Phangcho abang ke lake neli kasopo lo. Lapu sorkari gaonbura Borsing Phangcho la sitame neli kasopo lo. Bapuram Teron do, alangli abang ke keba heri lo, dak nelitum arong mekar lo, pherangke barim asopo lo. Pen pini la nelitum karja abang ke lake Sarsing Ronghang, la alangli abang ke pherangke lo, lapen pu alangli abang ke Ramsing Teron, lake nelitum arong Chinthong asar lo.